Mi tin ku trese padilanti ku nos preokupashon pa loke ta trata introdukshon per 1 òktober di e lista positivo di medisina. I ta asina ku ya kaba na aña 2021, nèt promé ku elekshon, gobièrnu kier a introdusí e lista positivo akinan. Sinembargo, el a haya hopi reakshon negativo dor di pueblo ku no por paga esaki i a disidí di trèk esaki in. I awoki e ta bolbe introdusié i por bisa esaki ta a base di un landsbesluit ku a manda parlamento tambe. E landsbesluit ta dia 17 di mei 2022. Den e landsbesluit aki tin tambe ku nos pueblo mester bai paga un eigen bijdrage. Tin hopi medisinanan ku ta wòrdu limitá ku nos hendenan e ora no ta haya i esaki ta un medida ku ta dal kontra di nos pueblo, pasobra nos hendenan ya no tin plaka pa nan por paga pa lokual ta nan nesesidatnan básiko, kuminda, nan pago di nan huur, nan awa, koriente, nan outo, tur e debenan ku nan mester paga. I tòg e ora bo ta haya ku ta bin introdusí esakinan, ku ta bisa kort door de bocht, ku anto tambe ta AZV ta bisa ku e hendenan mester pone e plaka un banda pa asina paga pa e medisinanan aki. Ya nos hendenan no tin mas. Ke men nan no por paga ni skol pa nan yunan, no por paga ni pan. Nos a haya e instansia ku ta yuda pa asina duna muchanan kuminda na skol. E instansia aki te asta no por mas pasobra tin asina hopi petishon. Ke men e ta un medida hopi drástiko riba nos pueblo. Banda di esei, bo tin tambe ku e medida aki lo hasi ku nos hendenan e ora un dado momento ta bai vermijd e zorg. Nan si no tin plaka, un hende no ta bai buska medisina. E ora su estado di salud ta bai deteriorá. Esaki lo ta bai tin su konsekuensianan mas grandi ainda riba e, bo ta bisa e, bo ta bisa nos kuido en general.